Tekrar merhaba. Ailenizin baş belası. Her bölümün başına kısacık bir intro koymak istiyorum. İstiyoruz. Çünkü daha önce de söylediğim gibi paylaşacağımız tüm bilgiler bizim tecrübelerimiz ışığında elde ettiğimiz, yolda topladığımız bilgilerdir. Yani bir internetten dinlediğimiz, mümkün olduğunca bilgi kirliliğine bulaşmadan derlediğimiz bilgiler, artık kendi tecrübelerimizden edindiğimiz bilgiler. Eğer herhangi bir hastalığınız varsa, öncelikle bu videoyu seyretmeden önce veya sorularınızı sormadan önce lütfen ketojenik beslenme konusunda doktorunuza danışın. Biz bu konuda elbet tıp doktoru olmadığımız için, doktor veya beslenme uzmanı olmadığımız için herhangi bir sorumluluk altına girmeyi arzu etmiyoruz. Yani yarın öbür gün sen söyledin ben bunu yaptım gibi bir şey olmasın. 2 Şubat 2019 tarihinde bir sabah kalktım, başlıyorum artık dedim. O kadar. Dümdüz başladım. Nasıl başladım? Sabah kalktım, kahve içtim. Yani bunun öncesinde böyle hesaplıklar, hesaplamalar, işte planlar, kağıt, kalem falan filan, buna gerek yok. Bir kalk, başla, bir kahveni iç, ondan sonra otur. Kahvenin özelliği ne? Mutlaka ileride hani yapılışını da göstereceğiz, farklı çeşitlerini de gösteririz ama içine yağ eklediğimiz bir kahve. Zaten yağ konusuna hemen hemen herkes Karatay'dan aşina. Tereyağıymış, bilmem neymiş, sağlıklı yağlar, hayvansal yağlar falan filan. Kahveye yağı ekliyoruz ve o yağ, tereyağı, MCT yağı, Hindistan cevizi yağı, o yağ bizim o gün hayatımızı değiştiriyor. Bunu akşamüstü fark ediyoruz. Çünkü akşamüstüne kadar bir şey yemiyoruz bir daha. O kadar, öyle başladım. Yeni başlayanlar. Mantığını anlatmamız lazım o zaman. Mantığı anlatmak lazım. Nasıl çalışıyor? Ama motor analojisini yapma. O hiçbir şeye benzemiyor çünkü. Onu anlatma. Yok motorun yakıtını değiştirdik falan. Benim kafam karışıyor. Nasıl kafan karışabilir ya? Şimdi mantığı şu. Bir hayat boyu sürekli karbonhidrat yiyoruz. Sürekli ama. Yediğimiz hemen hemen her şeyin içinde karbonhidrat var. Et, süt, yumurta, balık dışında. Süt de var. Ay pardon proteinleri sayıyordum. Et, balık, tavuk, yumurta, bir de bazı bitkisel proteinler var. Ama onun dışında bütün sebzelerde, meyvelerde uçuk karbonhidrat var. Unlularda, tahılda, bakliyatta, efendime söyleyeyim, Türk beslenme düzeninde hemen hemen her şeyde, yani pastane kültürü, çörek, börek, gözleme kültürü falan filan, her şeyin içinde karbonhidrat var. Bir şekilde biz bunları yiyoruz. Süper bir enerji veriyor. Yani inanılmaz bir enerji veriyor. 1-2 saat. Ondan sonra çöküyoruz. Çökerken vücut ondan daha fazla istiyor. Peki ketosise girmek diyorlar. Ketosise girmek ne? Güzel bir şey. Vücutta karbonhidratı atıyoruz, yerine yağ koyuyoruz. Vücut bir süre sonra yaklaşık, yani hayat boyu her gün, her dakika karbonhidrat almaya alıştığı için birdenbire bir bakıyor. Hayda, karbonhidrat gelmiyor. Enerjim gelmiyor. Ne yapacağım? Bir süre böyle bir sersemletiyor sizi. Bitkinlik olabilir, hafif baş dönmesi olabilir, yorgunluk, baş ağrısı, keto flu denen bir şeye giriyor vücut. Neye? Keto flu oluyorsunuz. Herkeste olmuyor bu arada. Gibi bir şey. Evet, keto gribi diyelim. Keto gribi denen bir şey oluyor. Bu 2-3 gün süren vücudun karbonhidratın gelmemesine karşı verdiği bir tepki durumu aslında. Vücut yağa alıştığı zaman bunlar tamamen ortadan kalkıyor. Bazılarının yağ alışma süresi 3 gün, bazılarınınki 5 gün. Ama her neyse vücut karbonhidratı yakıt olarak kullanmaktan kurtulup yağ yakma moduna girdiğinde biz buna ketosise girmek diyoruz. Yani bunu da nereden anlayabiliyoruz? İşte kan testi, idrar testi. Evde yapılan çok basit çubuğa işeme usulü testler var. Sabah idrarınıza batırıp çıkarıyorsunuz çubuğu, rengine bakıyorsunuz. Ne ölçüde ketosiste olduğunuzu anlıyorsunuz. Önemli olan tabii sağlıklı oranlarda vücutta keton cisimciklerinin bulunması. Hani o sayı da çok yüksek olduğunda o kadar iyi bir şey değil. Çok düşük olduğunda da
Yani vücut tam anlamıyla yağ yakma modunda sayılmayabiliyor. Kısacası her şey kararında olduğu sürece ketosiste olmak çok güzel bir şey. Dolayısıyla bu vücudumuzun yakıtı. Şimdi yakıt örneği verme dedi ama vücudumuzun yakıtı karbonhidrat. Biz bu yakıtı alıp vücuttan tamamen atıp yerine yeni bir yakıt koyuyoruz. Bu yakıt da aslında hayat boyu aldığımız bir yakıt ama bunu ana yakıtımız haline getiriyoruz. O da yağ. Yağın özelliği ne? Çok daha temiz yanıyor vücutta. Çok daha uzun soluklu enerji veriyor. Yani sabah içtiğiniz kahvenize koyduğunuz o bir kaşık tereyağı ve yanında MCT yağı veya krema veya bir kaşık kaymak yerseniz yanında o size bir parça çikolatadan çok daha uzun süreli enerji veriyor. Çikolata sizi bir anda tepeye çıkarıyor, ondan sonra aşağı düşüyorsunuz. Enerji içeceği kullananlar varsa bilir. Birdenbire manyak gibi bir enerji geliyor, ondan sonra yere çakılıyorsunuz. Vücudu kaldırmak için tekrar bir şey istiyorsunuz. Bazılarında bu şekilde kahve bağımlılığı var. Kahveyi içiyor, 2 saat sonra kahve içmem lazım, kahve içmem lazım. Bütün gün kahve içen insanlar var. Ben günde bir tane içiyorum. Neyse, ketojenik diyetin mantığında kısacası karbonhidratları atıyoruz, yakıtımız olmaktan çıkarıyoruz. Onun yerine hayvansal yağlar, sağlıklı yağları koyuyoruz. Hangileri yenir yenmez? Onu bir etap sonra konuşabiliriz. Karbonhidratı tamamen sıfırlıyor muyuz? Hayır. Sebzelerden yine alıyoruz. Mümkünse yeşillerden, mümkünse yeşil yapraklılardan. Diğer sebzelerin içinde de karbonhidrat var. Ufak bir not, bunu ara ara tekrarlarız. İçinde çekirdeği varsa meyvedir. Avokado bir meyve. Patlıcan, kabak, salatalık, domates. Bunların hepsi meyve aslında. Dolayısıyla sebze diye biliyoruz. Sebze diye tüketmeye de devam ediyoruz. Fakat bunları biraz daha kontrollü tüketmemiz lazım. Yani bir ıspanağa, bir kara lahanaya, bir ne yeşillik var başka? Pazı, semizotu falan filan. O yeşillere göre birazcık daha kontrollü tüketmemiz lazım. Çok beylik laflar bunlar. Yaşam biçimi falan filan deyince insanların gözünde daha da büyüyor aslında. Yani ay tamam klasik sonuçta bilmem ne geyiği diyorlar işte ay işte, sağlıklı tamam beslenmek hayat boyu yapman gereken bir şey falan filan. Olmuyor mu olmuyor. Keto'da tek hissettiğim oluyormuş. Oluyor yani. Okay, peki bu en çok bana sorulan sorulardan bir tanesi, onu da mı yemeyeceğiz, bunu da mı yemeyeceğiz, bunu niye yemiyoruz, bu çok sağlıklı. Liste var mı liste abi? Liste var mı? Var. Karbonhidrat yemiyoruz, liste var. Yo. Aslında en basit mantığı şu. Her şeyi yiyebildiğinizi düşünün bir diyette. Bir tane şu kadar yenmeyecekler listesi var. Onları çıkarıyoruz hayatımızdan. Kalan her şeyi istediğimiz gibi evire çevire yiyoruz. Üstelik üzerine kaymaklarla, kremalarla, tereyağlarla falan yiyoruz. Düşün ki sabah uyanıyorsun veya canın akşam çekiyor böyle 6 yumurta sucuklu tereyağında falan filan yiyorsun. Ha diyeceksin ekmeksiz o hayatın ne zevki var ama alıştın mı? Allah süper. Bu arada Yasemin bir sene kadar sucuklu yumurta yiyerek zayıfladı da. Yenmeyecekleri söylüyorum sıfırdan. Süt. Çok karbonhidrat var. Bütün market yoğurtları aşırı karbonhidrat var. Süt yoğurt yok. Bakliyat. Hiçbir çeşidi yok. Tahıl, kepek, çavdar, arpa buğday, aklına ne geliyorsa. Adının içinde ekmek, bilmem ne ekmeği olan hiçbir şey yok. Pirinç yok. Esmeri, sarışını, beyazı, siyahı hiçbiri yok. Tabii ki makarna, börek, çörek, cookie, muffin, gözleme, sandviç vesaire bunlar yok. En acıklısını en sona saklıyorum. Başka ne yok? Tatlılar yok. Şeker yok. Çok acıktı ama şeker yok. Şeker yok ne demek? Meyve yok. Meyvesiz yaşanır mı? Yaşanıyor. 9 ay. Ama meyve yoku öyle o kadar da %100 yapmamak lazım. Şimdi %100 söyleyelim, ondan sonra hafif esnetiriz. Evet, orman meyveleri birazcık serbest. Çünkü onların karbonhidratı bir tık daha düşük. Canınız böyle kriz halinde meyve çektiğinde akşam böyle 8-10 tane çilek büyüklüklerine göre, biraz yaban mersini veya frambuaz, ahududu,
Böğürtlen. Amerika'da böğürtlen. Renklerine göre biliyorum da Türkçelerini maalesef hatırlayamıyorum. İşte blueberry, blackberry, bilmem ne berry, strawberry. Bunlar nispeten bir tık serbest. Elma. Elmanın ne zararı olabilir? Bok gibi şeker var içinde. Muz. Allah muhafaza. Üzüm, karpuz falan filan. Bütün yaz bir tek kiraz yemedim. Tek bir kiraz yemedim. Ama çok iyi yani. Canım çekmedi. Meyveyi biraz çekti sıcak günlerde. Peki insanların söylediği şu olabilir bu konuyla ilgili. Meyve almıyorsan vitamini nereden alıyorsun? C vitaminini, işte K vitaminini. Sebzeleri yiyoruz. Tamam, hangi sebzeleri? Et yiyoruz, onu yiyoruz. Ya her şeyi yiyoruz. İçinde çekirdek olan sebzeleri meyve demiştik. Dolayısıyla onları birazcık daha hafif bir tık limitli yiyoruz. Ne kadar yiyoruz? Esas önemli olan soru o da. Ispanak, mantar, kuşkonmaz, Brüksel lahanası, kara lahana, beyaz lahana, karnabahar, bomba yemek. Karnabahar üzerine bir bölüm çekilebilir yani. Sırf karnabahar bölümü yapacağım bir tane. Ondan sonra başka ne vardı? Ya sebze serbest canım, sebzede bir sıkıntı yok. Etlere gelelim. Bence yağlara gelelim, o daha önemli. Yağlara gelelim. Yenmeyecekler kısmında çünkü. Yenmeyecekler kısmında. Evet. Dağıtıyoruz ama sonunda böyle bir arkada bir liste geçeriz belki yazılı olarak. Evinizdeki bütün yağları çöpe atın. Evet. İstisnasız. Bütün yağları, sıvı yağlardan bahsediyorum. Ayçiçek, kanola, işte bilmem ne şu bu falan, likit olan yağlar. İyi bir tereyağı, iyi bir halis zeytinyağı, bir de isterseniz Hindistan cevizi yağı yeterli. Bol bol. Yani bu yağları bol bol yemeniz gerekiyor. En azından başta. Sağlam yağ yemeniz gerekiyor. Yaşınıza göre ister 20 yaşında olun, ister 50 yaşında, ister 75 yaşında ki bunu seyreden 75 yaşında insanlar olacak biliyorum. Çünkü tehdit ettim seyretmezseniz neler olacağına dair. Bir ömür boyu vücudu mahrum ettiğiniz yağları tekrar vücudunuza, hücrelerinize, beyninize tanıtmanız lazım. Dolayısıyla bir süre yağ yiyerek fat adapted yani yağ adapte olma dönemini yaşamamız gerekiyor. Ondan sonra tabii dışarıdan yağı alıp sürekli o yağı yakmak yerine basenlerde 20 senedir bekleyen yağları yakmayı tercih ediyoruz. Birazcık yağı azaltıyoruz ama özünde yağ muhteşem bir şey. Yağ çok sağlıklı bir şey. Yağ çok mutlu eden bir şey. Beyin hücrelerini besleyen, temiz enerji veren, uzun soluklu enerji veren bir şey. Dolayısıyla yağ arkadaşımız. Hayvansal yağlar bomba. Kötü yağları çıkarıyoruz. Kötü yağlar nedir? Şişelenmiş, fabrikasyon, işlem görmüş, aşırı yüksek ısılara dayanabilen yağlar. Siz onu motor yağı gibi yani düşünün. Vücudunuza sokmamanız gerekiyor. Yiyeceğiniz en güzel yağ zeytinyağı, Ama tereyağı, o zaman şöyle bir yağ. sıkıntı çıkıyor Türk mutfağında. Çok fazla kızartma yenen bir mutfak. Özellikle sebze kızartmaları, patates kızartması hep olan bir şey. Yani o zaman onları neyle kızartacağız? Bu yağlar. Patatesi kızartmayacağız her şeyden önce. Patatesi yemiyoruz. Patates ama yok. patlıcan kızarttın mesela, kabak Patlıcan kızarttın. Az yağda kızart kardeşim veya elinle böyle patlıcanı al. Hangi yağda? Zeytinyağı. Ha. Ne de yapacaksın? Bu arada Amerika'da avokado yağı var mesela şişede likit. O da yani kızartmayı yapmak için uygun bir yağ olabilir. Bir yağ aldığımız çok büyük bir kaynak daha var, onu atlamamak lazım. Peynir serbest ketojenik beslenmede. Dolayısıyla manyak peynir yiyoruz yani. Var, olmaz olur mu? Ben de tam o soruyu sormanızı bekliyordum Emre Bey. Makro ne? Makrolarımı hesaplar mısınız? Müge Hanım. Kod adım Müge benim. Havuç, bezelye, mısır yasak. Çok tehlikeli bir şey günde bir kere yemek yemek. Ağzımıza attığımız her lokmada vücut insülin salgılıyor. Adamlar çıkıyorlar. Hayvanları takip ediyorlar. Bu hayvanlar ne yiyor? Ağaçtan onu koparmış, onu yemiş, ben de onu yiyeyim diyor. Kadın elinde tava bekliyor tabii mağarada. Adam çıkıyor. Mağarada. Mağara tavası.